Santo Domingo solamente habla Dionisio ese rasca mba'e con la porta ese che mandu'a yma añotymi avati añoty 17.000 hectáreas ha aĩ jave hína pe che kokue akãitépe ahecha 127 tu'ĩ oho ho'upáta chegui la che avati ha entonces ndarekói otra solución más que aha sapy'aite aru mbohapy tractor ruedakue ha ajapo chegui honda ha Ahapo'o siete takuru ha upévape ajapími ante upéva asoluciona la che problema aja una vez atu che mandu'a San Pedro de Comandujúpe ha añoirõ teĩ tipo ndipo ombojarei che la che añepromete hague la hendive-kuéra aja la che tupã guare opío la hupápe hendie aripara chugui ha che persegui la tipo ha roñoirõ la ka'aguy mbytetépe ha upépe añupa chue hetaitei veces-pe hováiti ha ikarẽte opytáva aja. Ha upéi katu la tipo itraicionero oĩ ra'e oreko ibilletera peteĩ escopeta calibre 12 ha che nohẽ che japi che ã ndajeipaite chugui ha ambyepoti jey che una vez había sido oreko ra'e ha'e peteĩ pe i cinto pe kuápe pe cinto pa'ũme ojokua hína de 9 milímetro peteĩ de 18 tiro peteĩ jericó peteĩ procedencia israelí ha upéva desarma jeýnte he'i chupe pe traicionero upéva oreko voi ra'e ibotakuápe peteĩ motosierra omarranka che muña pype ha upéicha jave che desaho ahecha La concesionera ohasa oho la ka'aguýpe aja ha asilva nacherendúi la guarda entonces aikéta icabina telefónica tal kove ahenói sapy'aite la guarda opyta ha ou aja. Bueno, upéva ha'e ñande pero de todas formas erekóta imensaje ha reñeha'ã orepoi la botella hína añatendemi che oĩva.